Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya menghabarakan peraturan daerah Banjarmasin nang mengatur tentang retribusi pengendalian menara telekomunikasi sudah tertuang dalam Perda Nomor 5 Tahun 2018. Namun, hingga wayah ini retribusi nang seharusnya menjadi PAD kada ditarik. Pendirian base transceiver station di Banjarmasin ini cukup banyak wan berpotensi menambah pendapatan asli daerah. Peraturan daerah Banjarmasin yang mengatur tentang retribusi pengendalian menara telekomunikasi sudah tertuang dalam Perda Nomor 5 Tahun 2018. Namun hingga wayah ini retribusi yang seharusnya menjadi pendapatan asli daerah kada ditarik. Sementara pendirian base transceiver station atau BTS atau menara telekomunikasi di Banjarmasin ini cukup banyak. Demikian dipadahkan Wakil Ketua DPRD Banjarmasin Muhammad Yamin lawan Prima TV jelang tengah hari Rabu 8 Juni 2022. Politisi Partai Gerindra ini pun mengaku sangat menyayangkan bila retribusi menara telekomunikasi ini kada ditarik, apalagi BTS yang berdiri di Banjarmasin ini ratusan buah nang sangat berpotensi menambah pendapatan asli daerah. Menurut Muhammad Yamin, wayah rapat bersama dengan Diskominfotik Banjarmasin sempat ditanyakan dinas atau instansi terkait mana nang berhak untuk menarik retribusi BTS tersebut karena sudah jelas memiliki payung hukum, yaitu dalam pasal 8 ayat 6 Perda Nomor 5 Tahun 2018 tentang retribusi pengendalian menara telekomunikasi mengenai perhitungan retribusinya. Sebenarnya kemarin tuh menunggu informasinya, menunggu perwali terkait dalam hal pemungutan retribusinya. Nah, sekarang kita juga kemarin kita sudah mempertanyakan terkait apa, ada rapat dengan Diskominfo ya, komisi kemarin, komisi 3 itu, siapa yang untuk menarik retribusinya, retribusi BTS itu, karena sudah jelas ada di perda yang kita buat kan ya gitu, nah dengan jumlah sekian-sekian. Nah, apakah ini nanti penarikannya di Bakauda atau di Dinas Kominfo atau dinas yang lainnya? Nah, ini itu belum ada informasi sampai sekarang, sampai saat ini. Kalau pian inginnya itu Ya, karena itu sudah ada perdanya, kita berharap itu bisa dilaksanakan dan itu adalah salah satu yang bisa dijadikan PAD di Kota Banjarmasin. Muhammad Yamin berharap retribusi menara telekomunikasi atau BTS ini dapat sesegeranya ditarik agar kada menimbulkan kerugian pendapatan bagi Banjarmasin, karena hasil dari pendapatan tersebut bisa dipergunakan untuk mendukung pembangunan di kota Seribu Sungai ini.